pinso pan pham ke tot alam ki keklan apham ke tot akaprek kachingnang le akaprek so pinso pan pham ke tot ajok bahini police ri deng kachingnang Keceng kilak kep api cekroi sarpen lak lian atangka kenda mohut kachingnang Kachingnang cek abang famen dorasing teron lapente milong be Kachingnang cek atung case number 75/22 under section 120B/342/294/386 IPC kapabon Dipu PS case number 75/23 under section 120B 342 294/387 IPC 386 IPC Karbi Anglong angkang Dipu police station kapalo pinang an puni trapping mate soarlo so pen so pin so phan pham kitot lum o anlo samsi Dipu police station kapalo taralang solo inu kensing rong pipu aphar solo pen apham kitot api soarlo so bang aperi amithang chitloksi rongki sanghwa phanta aperi loklo ansi minit ke thoma phian ke shopping so tum chondun paksi tangka ke hang pangtenglo keceng ke lak ke pan hanglo aphian ke lak pian ke prosarsi petrol pump an lak dia tangka nang ke en japhan bahini shopping so phan raikom saikha tum net ingnang tumcheglo kating nang chegamen tora sing teron ata ningkaning ko raner kep arong jaipong rong thongmon police station dokmokal pede inura bangke milong be ata ningkan thongkep rakethom apomen promote be arong malong so police station Dipu kusi pangkepon bangso sai patir pipon ga Dipu si JS khubung lapente SI debo patim konwar lapente staff tumpen pen si terap titu si bangso sai pachun pon kusi therang pia mailong pen osi JS khubung himpen pachini pon arjumi me alam Dipu rong so pilong lasona pham ke to tatum claim hai jilang ma Lason jongsi pulis aphan pachini pom kulute lason sai ing arjima Sol sopen pham ke to datum ato lapen latum aphan nep la phaijima mate unjima haiji hai he nep ne kya porsi he konopo lapen de damtang ahut sol sopen pham ke to atum ta kachingnang jangri ku kusibilta bedulok Dipu pen build up ang dapon Vicky Singh News 24 Karbi Anglong